Slobodan Rakitić, objavljeno u Politici 17. aprila 2004. godine. Karađorđe zavađenim knezovima. Ne osedeh ja od godina, od nesanice i bojeva, niti od bolesti, ni od srdžbe i gneva. Još me dobre drže noge i još mi studenički sveti kralj šaje blage vesti. Osedeh preko noć, o knezovi srpski, od vaše nesloge i obesti. Ne mrkne mi pred očima od noža, mača, baruta i praha, od crne zvezde iznad Srbije. U meni nema straha osim Boga. Osedeh od vas, o knezovi srpski, jer bi vi radije sa krvnikom i tatom i za slavsku trpezu, nego sa saplemenikom i bratom. Nad Kolubarom se ljeska Aleksina basrstva glava, ko zvezda vitlejemska. Zaceljen Birčanin Ilija na konju, iz oblaka nad Medvednikom sija, na čegru u kuli zasvetli kao svetac glava svaka, kad prvi se oglase petli. U sred krvavog razboja priviđa mi se i glava moja. Samo vi, o knezovi srpski, zaslepljeni od zavisti, u raskoši, prokleti u vlasti, ne vidite svoje otapanje od sebe samih, ne od bogova, o knezovi srpski, sprečite čas propasti.